Azul, ansuf yis-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n lǧemɛa, 26 yennayer neɣ janvier 2024. Teḍra-yaɣ-id une déconnexion ɛla ǧal truḥ-aɣ la connexion. Bien sûr, nxeddem, c'est des amateurs, c'est une chaîne YouTube. Donc, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi kra isallen i d-yerran lwelha ass-akini, ussan-akini, u mazal ara d-yerren lwelha ar zdat. Ad d-nawi ɣef sin yeḥricen imeqqranen. Aḥric amezwaru d ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, aḥric wis sin d ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad nebdu s la JSK ara yuraren azekka timlilit-ines tis 15, tilɣuɣa n uḥric amezwaru, tilɣuɣa nettat akked l'US Souf, yiwet terbaɛt ur jhiden ara aṭas, tuli-d aseggas-akini ɣer uḥric amezwaru, la Ligue 1, meɛna ur tufi ara iman-is, attan deg umkan aneggaru, deg umkan 16, s rebɛa tneqqiḍin, ur tufi ara iman-is. Voilà, d ayen nezmer ad t-id-nini. Donc c'est l'occasion imi ahat la JSK ad terbeḥ azekka. D acu, akken neẓra amek i d-ḍerrunt temliliyin ladɣa tineggura-yakini gar, deg la JSK, ur nezmir ara ad d-nini vraiment ad terbeḥ. Ad nettkel ɣef Rebbi, azekka ncallah ad terbeḥ. Acu ɣef diɣenni, parce que yella weɣbel diɣenni terbaɛt la JSK, imi yanonsi-d le directeur sportif, Mass Ayt Judi, belli tarbaɛt la JSK tefsex lɛeqd gar-as akked Rui Almeida, asleɣmay, yenna-d, mbeɛd ad as-yeslem, yenna-d belli ur yeffiɣ ara ɣef la JSK, ɣef wayakini, donc gezmen-tt, kul yiwen ad yawi abrid-is. Donc, akka ciṭuḥ ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Ɛezdin Ayt Judi, yenna-d d netta ara yeṭṭfen, en attendant, il va prendre les choses en main. En attendant, netta akked wiyaḍ, bien sûr, yella Lasset, yella Gawawi, d'ailleurs d nutni i ixedmen l'entraînement ass-akini, ɛla ḥsab la page Facebook la JSK. Donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 4 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, d yiwet n temlilit ara yesselḥu unfarag Bekwasa, ad t-id-ɛiwnen Hani akked Deḥman, le quatrième arbitre, c'est Chihawi. Voilà, d ass wis 15, ass-akini llant-d tlata temliliyin, l'USM Xancla i ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Donc, Paradou attan teqqel-d teǧhed. Umbeɛd tella Sṭif i yuraren deg unnar-is, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Lmuludya n Lezzayer terza ɣer Wehran, anda Lmuludya n Wehran teɣreq, tɣerreq, nezmer ad d-nini tɣerreq, imi texser sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Wehran attan akka deg umkan wis 15 s tesɛa tneqqiḍin. Nettat akked Ben Ɛeknun, nettat tesɛa tesɛa tneqqiḍin, d tineggura, pratiquement, d ayen nezmer ad t-id-nini en attendant. Ma la JSK, netta di tama-s, attan deg umkan wis 9, s 19 tneqqiḍin, tesɛa timlilit ad tetturar azekka, tezmer ad tesqerreb ar zdat, ad tuɣal ar umkan wis 7, surtout ma yella la JS Saoura texser zdat n CRB, ad d-terzu ar CRB, donc tezmer ad d-teqḍeɛ ɣer umkan wis 7. Ma d di tqacuct n tilɣuɣa, le classement, d Lmuludya n Lezzayer s 35 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Lparadu s 26 tneqqiḍin, umbeɛd d Sṭif s 24 tneqqiḍin. L'USMA attan deg umkan wis rebɛa s 23 tneqqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet ad turar ass lḥedd nettat d Magra, tayeḍ tesɛa-tt un match en retard, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s, akken qqaren كي يزيد نسميوه بوزيد. Manière de dire, hein. Donc, umbeɛd l'USM Xencla attan deg umkan wis xemsa s 23 tneqqiḍin, CRB attan deg umkan wis setta s 22 tneqqiḍin, d acu tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent, nettat ara yuɣalen deg umkan wis sin di le classement akini. Pour le moment, il est provisoire, il y a des matchs en retard, donc on peut rien savoir. Azekka ad d-ilint temliliyin, rebɛa temliliyin, Ben Ɛeknun akked Lbeyyeḍ, JSK, l'US Ṣawra, l'US Suf, surfet-iyi, l'US Biskra akked Cclef, CRB akked la JS Ṣawra. Ass lḥedd, l'USMA akked Magra ara yuraren. Voilà, donc, d acu ara d-nini, nniɣ-awen yewwi-d awal Mass Ayt Judi ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, amek, d acu yessawḍen lqanaɛa n yimḍebbren n la JSK bac ad fesxen lɛeqd akked Rui Almeida. Ad s-id-nsel, umbeɛd ad nruḥ ar temsalt tarbaɛt taɣelnawt, u daɣen ad yili, ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Donc, ad s-id-nsel i Mass Ayt Judi, j'espère ad d-iffeɣ ṣṣut, j'espère ad d-iffeɣ ṣṣut-is. Aql-i xeddmeɣ, ttbrikuliɣ cwiya dakini. J'espère, ah, il y a un problème. Aha, xaṭi. Normalement, ad s-id-nsel i Mass Ayt Judi, d acu i d-yenna ɣef le départ Almeida d wayen d-itteddun, le mercato, le recrutement, aṭas n leḥwayeǧ i f i d-yehder, ad s-id-nsel. Nebdu s wayen, yeɛni, i yellan, neɣ i iceɣben les supporters-nneɣ, l'événement du jour, amek i qqaren, la séparation-nneɣ akked l'entraîneur Slaɣmay Almeida. Akka aytmaten, amek teẓram, ṣafi, yeɛni, aggur-agi mi d-usiɣ en tant que directeur sportif, j'étais, yeɛni, sur place, yakk di les séances, neɣ yakk deg uxeddim, nettabaɛ mliḥ l'équipe, déjà nessen-itt, mais ayen ẓriɣ, ayen walaɣ, yeɛni, akken asleɣmay-agi ur yessawaḍ ara lebɣi n les supporters-nneɣ, rnu-yas, yeɛni, Déconnexion i tikkelt nniḍen, malheureusement. Il y a un problème, nesɛa un problème de connexion ar internet. Donc, ɣef wayakini, umbeɛd ad wen-id-nawi l'enregistrement sonore-akini n Mass Ɛezdin Ayt Judi. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. De toute façon, d acu i d-yenna globalement Mass Ayt Judi, yenna-d, ma ẓra amek i tleɛɛeb l'équipe, neɣ amek i yesɛedday les messages-ines, neɣ amek i ihedder avant le match, neɣ di la mi-temps. Yeɛni, tqellqeɣ, yečča-yi wul-iw ɣef l'équipe-agi. Je pense, yeɛni, annect-agi d awal gar-aneɣ akked asleɣmay, Icba-yi-d Rebbi ad s-id-nɛiwed s wadda complètement, parce que akkagi, ur yelha ara lḥal akkagi, ad s-id-nsel complètement d acu i d-yenna. C'est une déconnexion i ɣ-yeḍran, donc ad nseyyi ad s-id-nsel une seconde fois. Voilà, ad s-id-nsel. Supporters-nneɣ, l'événement du jour, amek i qqaren, la séparation-nneɣ akked l'entraîneur Asleɣmay Almeida. Akka aytmaten, amek teẓram, ṣafi, yeɛni, aggur-agi mi d-usiɣ en tant que directeur sportif, j'étais, yeɛni, sur place, yakk di les séances, neɣ yakk deg uxeddim, nettabaɛ mliḥ l'équipe, déjà nessen-itt, mais ayen ẓriɣ, ayen walaɣ, yeɛni, akken asleɣmay-agi ur yessawaḍ ara lebɣi n les supporters-nneɣ, rnu-yas, yeɛni, ma ẓriɣ amek i tleɛɛeb l'équipe, neɣ amek i yesɛedday les messages-ines, neɣ amek i ihedder avant le match, neɣ di la mi-temps, yeɛni, tqellqeɣ, yečča-yi wul-iw ɣef l'équipe-agi. Je pense, yeɛni, annect-agi d awal gar-aneɣ akked asleɣmay, akked le président, monsieur Chelloul, akked les dirigeants, nemlal, nqeṣṣer, neḥka akken ɣef la situation, l'équipe akked l'entraîneur-agi. Tessexlaɛ cwiya, yewwi-aneɣ cwiya teqlaq, anda yeɛni nessaweḍ akken bac ad netqenneɛ belli akked l'entraîneur-agi ur nezmir ara ad nelḥu s waṭas. Tɛelmem akken, yeɛni, même les supporters-nneɣ ḍalben-aneɣ-d s wannect-agi, neẓra, yeɛni, lḥeqq-nsen, ayen, yeɛni, i yeḍran di ccwal, c'est vrai, balak, il y avait des erreurs i yeḍran, mais dans l'ensemble, un bon entraîneur yella yezmer ad yesqeɛd cwiya deg uxxam-agi. Ruḥent-aneɣ kan akka tinqiḍin pour rien, gratuitement, jerrbeɣ, walaɣ comment il a réagi di les matchs i iɛeddan. Yeɛni lḥeqq ad t-id-iniɣ akken, yeɛni, mačči d asleɣmay ara ɣ-yessawḍen ar lebɣi-nneɣ, ar yiswi-nneɣ. J'ai fait une demande akked le président, akked les dirigeants, anda, yeɛni, nexdem une décision collégiale bac ad yettwakkes, u l'équipe-agi ilaq ad netqelleq fell-as. C'est vrai, même si lǧiha nniḍen llan kra imyuraren, ilaq ad nawi fell-asen des décisions. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, même l'entraîneur yettiki di kra n lxtirayat, yeɛni, ur zeddiget ara, yeɛni, yextar kra n lumurat anda, yeɛni, ur tselḥ ara mliḥ i l'équipe, neɣ ur tessawaḍ ara mliḥ i l'équipe-nneɣ. Ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ akken iruḥ, ad yeqqim Mohamed Lasat, Gawawi akked Karim, le préparateur physique. Nekkini ad iliɣ si deffir-nsen, au moins pour la période-agi transitoire. En attendant, inchallah, ad nwali, ad nextir, nesɛa quelques CV, balak c'est la semaine prochaine, en consultation, le président, ad neqqim yakk ad nehder, ad nextir anwa ara ɣ-yawin, anwa ara igerrzen axxam-agi, xaṭer ass-agi, c'est vrai, balak ad nekritiki, balak ad nini kra les joueurs xuṣṣen, mais zemreɣ ad wen-d-iniɣ, aytmaten, akken lxedma-nni n l'entraîneur txuṣṣ mliḥ, mliḥ. Yeɛni, ɣas, amek i qqaren, les critiques sont portées ɣef kra les personnes, mais un bon entraîneur yella yezmer ad ɣ-d-yessufeɣ cwiya. Ma trebḥeḍ 2-0 di Ṣṣawra, u ad d-uɣalen, umbeɛd la problématique tactique, ur yeẓri ara amek ad k-d-irépondi, neɣ tani kif kif, lmatch-agi aneggaru contre Lbeyyeḍ, yeɛni, c'est pas d asleɣmay i ɣ-iqennɛen. Ncallah, nekkni, asirem-nneɣ ad nessefreḥ les supporters-nneɣ, ad nessefreḥ yakk wid i ɣ-d-yettabaɛen. Ilaq ad nexdem lmeǧhud-nneɣ. Nekkni, même ass-agi amecwar-inu, ɣas, yeɛni, meẓẓi, mais zemreɣ ad d-iniɣ, ncallah, di lxir, ncallah, akken ad nbeddel, u ad nesseqɛed, tella une volonté sɣur la direction, tella une volonté sɣur le propriétaire principal, Mobilis, yeɛni, i yerran aɣilif fell-aneɣ, ils sont prêts, ncallah, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ. C'est vrai, llan le sujet-agi, le mercato, ad nehder fell-as, balak ass-agi, aql-i hedreɣ beaucoup plus ɣef l'événement, mais ncallah, ad iɛeddi le dernier match-agi n l'aller, ad neqqim yid-wen, ad wen-d-nessefhem kra n lumuṛ, u ncallah ḥala lferḥ Ara nefreḥ nekkni ass-agi, ad nbedd ɣef uxxam-agi, ad nḥareb fell-as, ad nḥareb ɣef l'équipe-agi, ur tettu ara akken les supporters-nneɣ meqqrit mliḥ, mliḥ, Allah ibarek. Yeɛni nesɛa, amek i qqaren, des supporters un peu partout i iḥemmlen l'équipe-nneɣ. Yeɛni annect-agi i ɣ-yerran ad nexdem conscieusement, u ad nexdem bac ad nesbedd l'équipe-agi, ncallah. Tanemmirt-nwen, u ncallah iwefeq Rebbi, ncallah. Tanemmirt. Voilà, teslam-as-id Mass Ayt Judi, d acu i d-yenna i le canal du club, yessefhem-d d acu d ssebbat i fesxen leɛqed akked Rui Almeida, d yiwen usleɣmay ur iwulem ara la JSK, yenqes aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n les critiques, aṭas n leḥwayeǧ i s-ireproché. Tis snat, yenna-d, bien sûr, ad nuɣal umbeɛd ɣef lmerkaṭu, tikkelt-agi yehder-d kan ɣef temsalt-akini, amek tura qablen tilufa, en attendant ad d-afen un nouvel entraîneur. Donc, d tagi i d tamsalt i d-yewwi Mass Ayt Judi. Voilà, d acu ara d-nini ɣef terbaɛt n la JSK. Tura nɛeddi ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, anda Mass Ǧamal Belmadi, i lweqt ideg i qqaren annoncé-d ad yettixer, ad iruḥ, taggara ṭṭaleb atan d imlizin, ad s-fken idrimen, u d idrimen imeqqranen i ṭṭaleb, bac ad yefsex leɛqed-is. Leɛqed-is itteddu arma d aseggas n 2026, donc d ɛamayen ara s-xellṣen, mačči d kra, c'est une somme tameqqrant. D acu kan, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen sɣur la chaîne Lheddaf TV, i t-id-yewwin i tṣebḥit-akini, nnan-d belli, ɛla ḥsab les sources-nsen, nnan-d belli Mass Sadi, le président n la FAF, yehder azal n 2 swayeɛ akked Ǧamal Belmadi, anda ur ssawḍen ara ad ttafqen ɣef fsax leɛqed-akini. Lweqt ideg la FAF tpropose-as cehrin ar 3 chur n les salaires comme indemnité de départ. Netta yeṭṭalab ad t-xellṣen kullec, ayen s id-mazal i lkuntra-ines. Taggara yerra-tt-id alamma 6 chur, iṭalab 6 chur. Aṭas n wid yeqqaren di les réseaux d lḥeqq-is ad yeṭṭleb akk ad yawi idrimen-akini. Di lweqt ideg wiyiḍ qqaren-ak mačči d lḥeqq-is, axaṭer quand même tarbaɛt taɣelnawt texṣer tlata les compétitions majeures i texṣer. Teffeɣ-d ṣṣut cwiya dagi. Ça va pas. Surfet-iyi kan. Ṣṣut i d-itteffɣen diri-t. Donc yeṭṭalab ad xellṣen, mazal ur tefra ara. Akkagi tura, lweqt i wen-id-heddreɣ ɣef 9, mazal ur d-yeffiɣ ara kra, ma yella msefhamen yid-s bac ad iruḥ neɣ xaṭi. Donc voilà, aṭas n wid i d-yettkritikyen, aṭas n wid i d-yekkaten deg-s, aṭas n wid i yeṭṭalaben bac ad as-ǧǧen ad yeqqim ur yettruḥ ara. Kul tarbaɛt, kul tama amek i teṭṭalab. Acu kan, nekkni ad d-nini yiwet lḥaǧa, il y a un principe i le monde entier, ticki ara yexṣer yiwen des compétitions majeures, ladɣa les entraîneurs, ad yexṣer kan ad yefhem abrid n tewwurt anda ara iruḥ. Nekkni xaṭi, nekkni zzi ternuḍ, tṭelbeḍ, jbed-d akk tiqdimin, jbed-d akka, la wid i s-isemman belli xedmen-as un complot, d ayif i texṣer terbaɛt taɣelnawt, pourtant nwala, honnêtement, la Mauritanie terbeḥ s uballon, terbeḥ timlilit, d lḥeqq-is ad tali ɣer weḥric i d-itteddun. Surfet-iyi. Aywa, ça va pas dakini. Illa ṣṣut dakini, ça va pas. Surfet-iyi kan. Surfet-iyi. Voilà. Akka normalement d lɛali. Donc voilà. Llan wid i yeqqaren, mačči tura ad neṭṭes kan ɣef la coupe-nni n 2019, umbeɛd tura xeṣṣer ɛla ruḥek. Non, tinna n 2019 yessefreḥ imdanen, yessefreḥ-aɣ merra, bien sûr, c'est tout à fait logique. Yettwaxelleṣ i wayakini, yewwi idrimen imeqqranen, depuis 2018, yewwi idrimen imeqqranen. Txelleṣ-it Lezzayer, texdem-as tous les honneurs possibles. Tura yexṣer, normalement ad yefhem iman-is ad iruḥ. D ayen i s-yekteb Rebbi, c'est tout. C'est vrai, qerriḥet tiyita, yebɣa ad iruḥ à la Coupe du Monde, mais diɣen, il faut pas jouer avec les sentiments des Algériens. Yebɣan ad ruḥen bac ad ɛeddin cwiya, ad d-binen kra i trebbuyaɛ n ddunit ara d-yemlilen deg winnat di Marikan, Kanada, Lmeksik waqila, nutni ara yurganizin la Coupe du Monde i d-iteddun. Donc, mačči ad ttɛicen kan s la coupe-nni n Maṣer, dayen, tinna tura, yiwen sliɣ-as, yenna-yas ila labed. D acu taki ila labed? Non, rbeḥ takini, terbeḥ taɣelnawt, tettreprésenter la jeunesse n Yezdayriyen merra. Tura yiwen yebɣa ad ikerrem Belmadi kter n llazem, d ccɣel-is netta. Mais wiyaḍ bɣan abeddel, surtout lɛalaqat-ines d les médias diri-tent. Umbeɛd lɛalaqat-nni tettawi-d iɣeblan di les réseaux, anda tessawaḍ ad tekkrem lfitna gar yimdanen. Ur ilaq ara, ilaq ad teḥbes temsalt-akini. Voilà, donc, ilaq timsal ad ttwagezment. Nekkini personnellement nniɣ-as, ma yeṭleb-d 6 mois, xelṣut-as 6 mois. Ixelṣ, iṭleb-d alamma d 2026, xelṣut-as alamma d 2026. Tura wid yessisten contrat jusqu'à 2026, tout en sachant belli lexsara ɣef tayeḍ i fi ileḥḥu, eh ben, ad txelleṣ Lezzayer, mačči d aya ara yerwinin l'Algérie. D acu kan, ad d-binen leɛbad, ad d-binen d acu, amek i ttwalin Lezzayer. D aya i nezmer ad t-id-nini. Donc, normalement, ma ilaq ad txellṣen akk le contrat-ines, xellṣut-as. Nekkini personnellement nniɣ-as ma yella ilaq ad nɛiwen, ad nɛiwen. Ad nɛiwen, d acu kan, il faut du sang neuf tura. Mačči ad ttezzin kan akka la Coupe n Maṣer, umbeɛd xeṣṣer dès le premier tour, c'est une humiliation yeḍran di la Côte d'Ivoire. Donc, s'il faut ad ncotiser, ad xedmen un téléthon, neɣ ayen bac ad jemɛen idrimen, ad s-xellṣen acḥal, axaṭer en devise ara yettwaxelleṣ. Neɣ ad nexdem téléthon, nekki personnellement, je vais participer, ma ulac ad fkeɣ 100 000. 100 000, c'est le minimum. Ad tent-fkeɣ, pourvu kan ad tefru temsalt-akini, ad yeḥbes umennuɣ-nni gar usleɣmay d les journalistes, ad iposer une question au journaliste, netta ad d-yettarra s yir awal de telle façon, ad yesprovoquer les journalistes ixeddmen lxedma-nsen d lḥeqq-nsen. Personnellement, nekkini tamsalt-nni anda Ḥusin Ǧennad yefka-d en exclusivité ayen i yeḥseb neɣ anda d-yewwi, yewwi-d lexbar daxel l'équipe belli hata Belmadi d acu l'équipe ara d-iqeddem. C'est pas un secret militaire. C'est une équipe wara d-yekkin i temlilit contre le Sénégal. U yessaweḍ yenna-yas d lxayen, c'est un traître. C'est trop fort. D acu-t lmeɛna-yakini? Umbeɛd llan wiyaḍ ad ttṣeffiqen, ad as-qqaren yesɛa lḥeqq, ih. Umbeɛd qqlen akk les journalistes i iqublen rrṣaṣ di lemwas deg iberdan dagi i tmurt n Lezzayer, qqlen d nutni i d les traîtres. Lweqt ideg wiyaḍ neẓra amek i berrun i yimeẓẓuɣen-nsen. Donc, ilaq ad teḥbes kan dakini, c'est terminé. Ilɛeb, tefka-as, tkerrem-it tmurt n Lezzayer, tefka-as ttawilat, txelleṣ-it en devise, yewwi idrimen imeqqranen, s'il faut ad as-xellṣen arma d 2026, xellṣut-as arma d 2026, mais tura, il faut un nouvel entraîneur ara d-issersen lehna déjà, i les relations gar yimdanen, gar les supporters, gar les dirigeants, gar usleɣmay ara d-yawḍen. Umbeɛd, les résultats sportifs ara yessefraḥen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Sya ad d-xedmeɣ c'est un direct. Finalement, ur ssawḍeɣ ara ad d-xedmeɣ un direct. Heureusement, xedmeɣ un enregistrement. Donc, ad nfak s l'enregistrement akini ara wen-id-sɛeddiɣ akkagi. Attan tura ɣur-i dakini ɣir العشرة غير عشرين. Ad ken-in-yaweḍ ɣef leǧwayeh n 10, ad twalim akkit d acu i d-newwi ass-akini. Tanemmirt, ar tufat.